Fabryka posłusznych ludzi. Jak system tresuje człowieka i jak esencja wychodzi z klatki, Bogusław Duda wstęp. Fabryka stoi w środku dnia. Największa fabryka posłusznych ludzi nie stoi za drutem. Nie ma komina, strażnika przy bramie ani huku żelaza. Stoi w środku zwykłego dnia, w budziku rozcinającym sen, w telefonie świecącym przy łóżku, w porannym głosie pytającym, czy ciało jest już wystarczająco użyteczne. Ta fabryka nauczyła ludzi wstawać na sygnał, jeść w pośpiechu, oddawać najlepsze godziny życia i jeszcze dziękować za to, że wolno im wrócić wieczorem do siebie, jak do pustego magazynu. Po latach kradzież nie bolała już jak kradzież. Leżała w ciele jak zwykła pogoda. Widziałem to długo. Ludzi broniących własnej niewoli, oczy z iskrą przykrytą popiołem cudzych zasad, ciała idące przez dzień jak przez halę produkcyjną, barki podniesione do uszu, gardło ściśnięte, żołądek twardy od niewypowiedzianego sprzeciwu. Matrix nie zawsze uderza pięścią. Częściej podaje grafik, rachunek, opinie innych, regulamin, ratę, obietnicę bezpieczeństwa i mały ekran, który mówi człowiekowi, czym ma się dziś przejmować. To wystarcza. Człowiek sam zakłada kabel do własnej uwagi i jeszcze pilnuje, żeby nikt mu go nie odłączył. Nie piszę tej książki, żeby upiększyć ból. Duchowy lukier jest kolejną warstwą farby na ścianie celi. Uśmiechnięte hasła o świetle bywają miękką poduszką położoną pod głowę człowieka, który ma spać dalej. Fałszywe światło kocha spokojnych więźniów. Lubi ludzi ułożonych, grzecznych, wyciszonych tak bardzo, że nie czują już, kiedy ktoś zabiera im życie kawałek po kawałku. Tu będzie ciemniej, ale prawdziwiej. Ta książka schodzi pod lakier cywilizacji, pod kulturę, szkołę, pracę, prawo, pieniądz, związki, lęk, media i język. Schodzi tam, gdzie człowiek przestał być istotą, a zaczął być funkcją. Tam, gdzie esencja została przykryta rolą, obowiązkiem, wstydem, kredytem, zmęczeniem i cudzą opowieścią o tym, kim wolno być. Nie ma wyzwolenia bez zobaczenia mechanizmu. Kto nie widzi taśmy, ten będzie uważał własny marsz za wolny wybór. Kto nie widzi kabla, będzie nazywał cudzy sygnał własną myślą. Na końcu nie ma rozpaczy. Pod całym betonem nadal jest coś żywego. Nie dali rady tego zabić. Mogli przykryć, zagłuszyć, ośmieszyć, zmęczyć, zastraszyć i wcisnąć w język, który służy fabryce. Esencja jednak nie jest produktem tej hali. Ona nie przyszła stamtąd i nie musi prosić o zgodę na wyjście. Ta książka jest o fabryce i o tym, co w człowieku nigdy nie należało do fabryki. Rozdział 1. Dziecko przy taśmie. Najpierw jest ruch. Mała dłoń sięga, oko sprawdza. Ciało idzie do świata bez instrukcji i bez strachu przed własnym impulsem. W dziecku jest dzikość, której dorosły świat się boi, bo ta dzikość nie uznaje hierarchii za prawdę. Nie wie, że ma prosić o pozwolenie na własny oddech. Fabryka zaczyna wcześnie. Najpierw nie wygląda jak fabryka. Wygląda jak troska, zwyczaj, wychowanie, porządek. Ma ciepły głos, czasem zmęczony, czasem nerwowy, czasem tak automatyczny, że nikt już nie pamięta, kto pierwszy go wypowiedział. Dziecko słyszy: nie rób, nie pytaj, nie przesadzaj, nie kombinuj, bądź normalny, daj spokój. Każde takie zdanie jest małym haczykiem. Nie wszystkie ranią od razu. Większość wchodzi cicho. Osiada w gardle, zanim człowiek nauczy się bronić własnego głosu. Potem rośnie z nim jak druga skóra. Dorosły już nie słyszy zakazu z zewnątrz. Czuje tylko skurcz w brzuchu, kiedy chce powiedzieć coś prawdziwego. Tak zaczyna się tresura. Nie przez nienawiść, przez powtarzanie. Najpierw dziecko biegnie, a świat mówi wolniej. Kiedy pyta, słyszy: po co ci to? Gdy czuje, że coś jest dziwne, ktoś wkłada mu na język gotową odpowiedź. Z czasem pytanie zaczyna pachnieć odrzuceniem, a każdy żywy ruch wywołuje komentarz.
Fabryka nie musi łamać kości. Wystarczy, że nauczy ciało kurczyć się przed własnym impulsem. Widziałem dorosłych z tym pierwszym zatrzymaniem pod skórą. Pomysł podnosił im barki, jakby za plecami stał niewidzialny kij. Odejście z miejsca, które ich niszczyło, robiło z żołądka mokry kamień. Prawda dochodziła do gardła i tam gasła szybciej niż oddech. Ich natura wyglądała inaczej. Taśma produkcyjna ruszyła za wcześnie i przykryła żywy odruch. Człowiek, który nie ufa własnemu rozpoznaniu, pyta o pozwolenie nawet wtedy, gdy stoi sam w swoim pokoju. Nie potrzebuje strażnika, bo strażnik siedzi już w jego układzie nerwowym. Pilnuje tonu głosu, mimiki, decyzji, marzeń, nawet odpoczynku. Największe okrucieństwo tej fabryki polega na tym, że dziecko zaczyna mylić utratę siebie z dorastaniem. Grzeczność przebiera się za dobro, cichość za mądrość, a własny ogień za problem do zgaszenia, żeby inni mogli spać spokojnie. A potem mija wiele lat i dorosły człowiek nie wie, dlaczego w jego życiu jest tyle poprawności, a tak mało życia. Rozdział 2. Szkoła posłuszeństwa. Dzwonek przecina poranek metalowym sygnałem. Ciało uczy się, że ruch ma przychodzić z zewnątrz. Wstań, siadaj, mów, milcz, otwórz, zamknij, oddaj kartkę, przestań patrzeć przez okno, przestań myśleć własnym rytmem. Dziecko wchodzi do budynku z żywą ciekawością, a wychodzi po latach z mapą cudzych oczekiwań. Pamięta daty bez życia, definicje bez iskry i strach przed błędem silniejszy niż radość odkrycia. Błąd jest tam traktowany jak plama na czystym obrusie. Czerwony znak na marginesie wchodzi głębiej niż większość pochwał. Ciało zapamiętuje napięcie przed oceną, suchość w ustach, ścisk w dłoniach, to małe zimno pod skórą, gdy trzeba wyjść przed innych i odpowiedzieć tak, jak trzeba. Wiedza podana w takim miejscu nie otwiera człowieka. Ona go ustawia. Fabryka potrzebuje ludzi, którzy nie będą sprawdzać fundamentów. Najlepiej działają głowy pełne cudzych zdań, pamięć wyćwiczona w powtarzaniu i ciało nauczone siedzieć. Dziecko może mieć dar, ale jeśli dar nie mieści się w rubryce, staje się kłopotem. Ogień w ławce wygląda jak nieposłuszeństwo. Tak powstaje pierwszy podział. Prawda wewnętrzna spada niżej niż odpowiedź zgodna z kluczem. Własny rytm zaczyna przeszkadzać, a ciekawość zostaje dopuszczona tylko wtedy, gdy prowadzi tam, gdzie zaplanowano. To zostaje na długo. Ten stary skurcz wraca przy biurku, kiedy trzeba powiedzieć coś niepopularnego. W relacji zdanie zostaje połknięte, bo ciało nadal pamięta wywołaniom do tablicy. Dorosłość tylko zmienia salę. Pieczątka dalej wydaje się pewniejsza niż własne oczy. Szkoła robi coś głębszego niż przekazanie programu. Ona uczy człowieka mierzyć siebie zewnętrzną miarą. To jest rana, którą Matrix potem wykorzystuje przez całe życie. Potrzeba oceny daje się prowadzić nagrodą i karą. Lęk przed błędem wybiera bezpieczną klatkę zamiast otwartych drzwi. Po latach odpowiadania na cudze pytania zanika zdolność zadawania własnych. A pytanie jest pierwszą szczeliną w renderze. Dlatego fabryka pilnuje pytań. Prawdziwe pytanie nie prosi o zgodę. Wchodzi pod skórę i nie pozwala już spokojnie siedzieć. Kto ustawił dzwonek? Dlaczego całe ciało ma reagować na cudzy sygnał? Ile życia zostaje po latach trafiania w klucz? Rozdział 3. Kultura smyczy. Kultura potrafi wyglądać jak dom. Ma zapach świątecznego stołu, głos znajomych powiedzeń, ciężar spojrzeń przy wspólnym milczeniu. Mówi miękko, ale trzyma mocno. Kajdany zastępuje wstydem, strażnika opinią, sąd zdaniem tych, przed którymi od dziecka uczy się nie wychylać. Kultura jest smyczą zrobioną z normalności. Słychać wtedy stary rozkaz: bądź jak inni, wybierz rozsądnie, nie rób problemu i nie grzeb za głęboko, bo życie trzeba jakoś przeżyć. To jakoś
jest jednym z najzimniejszych słów w tej rzeczywistości. Zmieściło się w nim tyle rezygnacji, że można by z niej zbudować całe miasto. Pod spodem pracuje strach, nie zawsze głośny. Częściej przypomina cienki sznurek przywiązany do żeber. Człowiek chce pójść w swoją stronę, a coś go ciągnie z powrotem. W głowie pojawia się cudzy głos. Co powiedzą? Jak to będzie wyglądało? Kto tak robi? Po co ci to? Tak działa smycz. Najbardziej skuteczna kultura nie musi krzyczeć. Ona ustawia granice możliwego. Sprawia, że człowiek sam odrzuca własne pragnienia, zanim ktoś zdąży je skrytykować. Sam przycina skrzydła, a potem mówi, że nigdy nie chciał latać. Matrix kocha tę sztuczkę. Wystarczy, że człowiek uwierzy, iż jego lęk jest rozsądkiem. Wtedy już nie trzeba go zatrzymywać. Sam wraca na miejsce. W ciszy nocy widać, jak głęboko ten program wszedł w ludzi. Nie trzeba ich przekonywać do niewoli. Wystarczy pokazać im wolność, a sami zaczną tłumaczyć, dlaczego jest niebezpieczna. Jakby otwarte drzwi były większym zagrożeniem niż cela, którą znają od lat. Kultura mówi, że samotne rozpoznanie jest pychą, własna prawda przesadą, a istota ma się dostosować do stołu, pracy, rozmów, małych układów i niewidzialnej instrukcji obsługi. A esencja nie mieści się w instrukcji, dlatego bywa ośmieszana, nazywana dziwactwem, kryzysem, buntem, egoizmem. Każde przebudzenie zostaje szybko owinięte etykietą, żeby nikt nie musiał patrzeć na nie zbyt długo. Bo człowiek, który naprawdę zaczyna żyć z esencji, psuje kulturze dekoracje. Nie da się już ustawić przy stole jak przedmiotu. Smycz robi się widoczna w ciszy. Najpierw przychodzi drobne rozpoznanie, zdanie w środku dnia, ruch ciała, które już nie chce się kurczyć, odmowa bez agresji. Właściciel wraca do własnego domu. Od tego zaczyna się wolność. Rozdział 4. Ekran strachu. Ekran świeci przy zimnej kawie jak małe słońce Matrixa. Leży na stole, w kieszeni, przy łóżku, w dłoni człowieka, który mówi, że tylko sprawdza. W rzeczywistości oddaje uwagę. Okno ciemnieje, ciało siedzi nieruchomo, a przez oczy płynie cudzy lęk opakowany jak wiadomość ze świata. Strach jest najtańszym paliwem kontroli. Wystarczy go podawać regularnie, rano i przed snem, w pracy i między wiadomościami. Dawka znika w codziennym tle, bo każda porcja udaje informację. Po kilku latach napięcie staje się tłem. Barki są twarde, oddech płytki, głowa pełna cudzych alarmów. Przestraszony człowiek nie schodzi do esencji, zostaje przy powierzchni, reaguje na dźwięk, nagłówek, komentarz, prognozę, konflikt, obraz. Jego uwaga skacze jak iskra po kablu, ale nie zapala ognia w środku. To bardzo wygodne dla Matrixa. Człowiek karmiony strachem szuka opiekuna, instrukcji i kogoś, kto powie, co robić. Zaczyna oddawać wolność w zamian za obietnicę spokoju. Nie dostaje spokoju. Dostaje kolejną porcję napięcia i kolejną receptę na posłuszeństwo. Ekran nie musi kłamać cały czas. Wystarczy, że ustawia proporcje. Pokazuje najwięcej tego, co ma utrzymać ciało w gotowości. Wojna, choroba, kryzys, skandal, winny, wróg, zagrożenie, nowy powód do drżenia. Po pewnym czasie człowiek myśli, że widzi rzeczywistość, a widzi menu strachu. Najbardziej perfidne jest to, że lęk zaczyna udawać mądrość. Napięcie bierze się za poinformowanie, przeciążenie za potrzebę wiedzy, a puste oczy przewijają dalej, jakby gdzieś między cudzym dramatem a cudzym krzykiem miało czekać własne życie. Nie znajdzie. Życie wraca dopiero wtedy, gdy kabel uwagi zostaje wyrwany z gniazda. W pokoju słychać ciszę, dłonie znowu należą do ciała, a w gardle pojawia się niepokój wcześniej przykryty hałasem. To dobry znak. Ciało zaczyna mówić po latach zagłuszania. Bez hałasu obrazy tracą blask. Bez ciągłego alarmu człowiek zaczyna widzieć, że wiele spraw, które miały go trzymać w panice,
Nie ma żadnego dostępu do jego esencji. Wtedy ekran staje się tylko ekranem. Ekran leży wtedy na stole jak przedmiot, a nie jak wyrok. Rozdział 5. Narracja, która myśli za człowieka najgłębsza kontrola, zaczyna się w języku. Kto nazwie rzecz, ten często przejmie sposób, w jaki inni ją widzą. Dlatego Matrix tak bardzo pilnuje słów. Słowo nie jest dekoracją, jest pilotem. Naciska odpowiedni przycisk i w układzie nerwowym uruchamia się gotowa reakcja. Wystarczy podmienić znaczenia. Posłuszeństwo zakłada mundur odpowiedzialności. Strach siada za kierownicą rozsądku. Wypalenie udaje ambicje, a niewola wchodzi do domu pod szyldem stabilności. Nagle ktoś broni własnej straty, bo wygląda już jak porządny mebel w salonie. Tak działa narracja. Nie musi tłumaczyć wszystkiego. Ma tylko dać ludziom pudełka, do których będą wkładać własne doświadczenia. Wysysająca praca zostaje przykryta zdaniem, że każdy jest zmęczony. Kultura dusząca istotę nazywa się wtedy przesadą. Pęknięcie w obrazie świata ginie pod oskarżeniem, że ktoś za dużo myśli. Po pewnym czasie człowiek już nie opisuje siebie. Opisuje go cudzy słownik. To jest moment przejęcia. Bardzo cichy, bez fanfar, bez widocznego ataku. W głowie pojawia się echo, a człowiek bierze je za własną myśl. Mówi: tak trzeba, życie takie jest. Każdy musi, nie ma innej drogi. Te zdania brzmią znajomo, bo słyszał je tysiące razy. Znajomość udaje prawdę. W małym świetle widać to mocniej. Telefon leży jak czarny nadajnik. Wystarczy go dotknąć, a do świadomości wchodzi cały cudzy świat. Opinie, lęki, hasła, oburzenie w pudełku, nadzieja na smyczy i wojna podana jak poranna kawa. Człowiek może nie ruszyć się z miejsca, a i tak wrócić do siebie brudny od cudzych narracji. Dlatego fabryka tak mocno walczy o język. Esencja mówi prosto, program komplikuje. Fałszywe zdanie czuć natychmiast, zanim umysł zacznie je usprawiedliwiać. Program potrzebuje wykresów, autorytetów i wielkich słów, żeby przykryć pustkę. Esencja nie krzyczy. To fałsz stale musi udowadniać, że ma rację. Najpierw trzeba odzyskać prawo do nazywania. Nie z pozy walki z każdym napotkanym głosem. Z pozy powrotu do własnych oczu. To, co dusi, nie zasługuje na nazwę rozsądku. Kradzież życia nie staje się sukcesem tylko dlatego, że ma ładny garnitur. Rzecz rozcinająca od środka nie jest normalnością. Cudze słowo przestaje wtedy wystarczać. W ustach zostaje suchość po czymś, co przez lata uchodziło za własny głos. Rozdział 6. Myśl z cudzym podpisem. Człowiek najłatwiej da się zamknąć tam, gdzie czuje się najbardziej wolny. W myślach. Wydaje mu się, że wewnętrzny głos należy do niego. Przecież nikt nie stoi obok. Nikt nie trzyma kartki z instrukcją. Nikt nie rusza ustami za niego. A jednak w głowie pracuje całe miasto cudzych zdań. Szkoła, kultura, ekran, praca, lęk, dawne zawstydzenia, komentarze porażki, nagrody, kary. Wszystko to mówi naraz i udaje jedno ja. To jest najdelikatniejsza kradzież. Nie kradnie portfela. Kradnie podpis pod myślą. Wtedy cudza nauka zaczyna wyglądać jak własne pragnienie, tresura jak osobisty lęk, a ośmieszona droga zostaje odrzucona, zanim stopa zdąży jej dotknąć. Wtedy Matrix nie musi już nic robić. Program działa z wnętrza. Zmiana życia budzi głos. Za późno. Przy prawdzie ciało robi się zimne. Praca odbiera oddech, a myśl szepcze. Inni mają gorzej. Fałsz w relacji stoi już przed oczami, lecz w gardle zatrzymuje go jedno słowo. Przesadzasz. To są cudze podpisy na wewnętrznych dokumentach. Największa praca zaczyna się wtedy, gdy przestaje się wierzyć każdej myśli tylko dlatego, że pojawiła się w głowie. Myśl bywa intruzem, echem starego rozkazu, zapisem dawnego zawstydzenia albo programem, który broni własnego istnienia. Esencja rozpoznaje to inaczej niż umysł.
Nie przez analizę bez końca, przez czucie prawdy w ciele. Fałszywa myśl często zaciska. Prawdziwe rozpoznanie potrafi być trudne, ale ma w sobie czyste powietrze. Po nim człowiek nie zawsze czuje wygodę, ale czuje powrót. Czasem wystarczy sekunda ciszy, przerwa między bodźcem a reakcją, zdanie jeszcze bez podpisu. W tej szczelinie widać, że myśl przyszła jak list wrzucony pod drzwi. Nie trzeba go otwierać, nie trzeba wykonywać polecenia. Automat traci rytm właśnie tam, w tej małej szczelinie, zanim ręka zdąży zrobić stary ruch. Rozdział 7. Dzień na taśmie. Ciało wkłada się w tor, zanim głowa zdąży zaprotestować. Człowiek wstaje, jedzie, pracuje, wraca, je, przewija ekran, zasypia, budzi się i znów wykonuje ten sam ruch. Dni różnią się drobnymi szczegółami, ale rdzeń zostaje. Taśma, sygnał i oddech uwięziony wysoko pod żebrami. Fabryka nie potrzebuje wielkich dramatów. Rutyna wystarcza. Najpierw bierze poranek. Człowiek nie wchodzi w dzień, tylko zostaje w niego wrzucony. Jeszcze nie poczuł siebie, a już reaguje. Powiadomienie, godzina, zadanie, wiadomość, zaległość. Własna istota nie zdąży dojść do głosu, bo na jej miejsce wchodzi lista spraw do wykonania. Potem fabryka bierze uwagę. Rozrzuca ją na drobne kawałki. Wiadomość, rachunek, cudzy problem. Mały lęk, hałas i pośpiech robią swoje bez wielkiego dramatu. Wieczorem nie ma już jednej świadomości. Zostaje garść popękanych odłamków. W takim stanie łatwo sprzedać mu byle ulgę. Wygoda staje się smyczą. Szybkie jedzenie, szybki obraz, szybka nagroda, szybkie zapomnienie. Człowiek mówi, że odpoczywa, ale jego oczy nadal są podłączone. Ciało siedzi, lecz umysł dalej biegnie po taśmie. Prawdziwy odpoczynek wymagałby powrotu do siebie, a tego fabryka boi się najbardziej. W ciszy bez ekranu można poczuć różnicę. Dzień zaczyna wychodzić z ciała. Napięcie z karku, ciężar spod łopatek, dziwny smutek po godzinach oddanych za cudzą konstrukcję. Dopiero pod tym wszystkim pojawia się coś cichego, bez widowiska, bardzo żywego. To jest miejsce, którego taśma nie umie wyprodukować. Codzienność Matrixa działa przez powtarzanie. Kłamstwo staje się tłem, rezygnacja charakterem, a pośpiech stylem życia. Człowiek zaczyna uważać własne zniewolenie za temperament. Pęknięcie przychodzi, gdy jeden dzień zostaje zobaczony do końca. Bez usprawiedliwień i dekoracji. Od budzika do zmęczenia. Od kawy wypitej w pośpiechu do nocy, w której nie ma już siły na własne marzenie. Wtedy taśma przestaje udawać życie. Stopa zaczyna szukać podłogi poza taśmą. Rozdział 8. Pieniądz jako smycz. Pieniądz w Matrixie rzadko jest tylko pieniądzem. Częściej jest obrożą zrobioną z dat, rat, przelewów, cen i strachu przed upadkiem. Człowiek może mieć konto, kartę, umowę, aplikację i nadal czuć się jak ktoś, kto chodzi po cienkim lodzie. Jeden rachunek za dużo i pod stopami słychać pękanie. Fabryka wie, że głodny człowiek zrobi wiele. Jeszcze więcej zrobi człowiek, który boi się utraty pozornego bezpieczeństwa. Dlatego współczesna niewola nie musi trzymać ludzi przy maszynie łańcuchem. Wystarczy, że zbuduje im życie na zobowiązaniach. Rata jest cichym strażnikiem, nie podnosi głosu ani pięści, nie pilnuje drzwi. Po prostu wraca co miesiąc jak zimna data. Można mieć gorączkę, pustkę w oczach, ciało proszące o zatrzymanie, a i tak wstać, bo liczby nie znają litości. Wtedy praca odrywa się od życia i zaczyna służyć konstrukcji, która obiecała życie w przyszłości. Ta przyszłość ciągle się oddala. Matrix sprzedaje ludziom przedmioty jako dowód istnienia. Zakup przykrywa stare zmęczenie, sprzęt daje chwilę znaczenia, a kolejny obraz w głowie podsuwa powód, żeby jeszcze trochę pracować. Człowiek wraca z torbą, a w środku nadal jest dziura. Konsumpcja nie zapełnia pustki. Ona ją rozprowadza po domu,
jak zapach taniego odświeżacza. Przez chwilę jest inaczej. Potem wraca cisza, a z ciszą wraca pytanie, którego człowiek nie chciał słyszeć. Ile życia kosztowała ta ulga? Pieniądz sam w sobie nie jest wrogiem. Wrogiem jest system, który używa go jak smyczy do ludzkiej uwagi, czasu i odwagi. Kiedy wszystko zależy od przelewu, zaczyna się negocjowanie z własną prawdą. Jeszcze chwila, ten miesiąc, rok, spłata, odkładanie i przeczekanie. Tak mijają dekady. Esencja nie jest przeciwko obfitości. Esencja nie potrzebuje biedy jako dowodu czystości. To kolejna pułapka, tylko z drugiej strony. Chodzi o to, kto trzyma kierownicę. Czy pieniądz służy życiu? Czy życie zostało oddane pod obsługę pieniądza? To rozpoznanie potrafi zaboleć bardziej niż brak środków, bo wtedy widać rachunek głębszy niż przelew. Własny oddech sprzedany za cudzy spokój, słowo muszę położone na strachu, ciało płacące czymś cenniejszym niż liczby. Pieniądz wraca wtedy na swoje miejsce. Za tym ruchem nie stoi doradca finansowy, stoi życie. Rozdział 9. Praca, która pożera właściciela. W niedzielę po południu ciało potrafi wiedzieć wcześniej niż głowa. Jeszcze nic się nie stało, a w brzuchu wraca ciężar, bo zbliża się miejsce, które od lat bierze najlepsze godziny, najlepszą uwagę i najlepszy fragment życia. Poranki, w których można by usłyszeć siebie, idą na cudzą taśmę. Popołudnia zabierają siłę tworzenia, wieczorem zostaje zmęczenie i mała resztka energii na przetrwanie. Nikt nie nazywa tego ofiarą. Nazywa się to normalnym życiem. Fabryka zawsze najpierw zmienia język. Trzeba być odpowiedzialnym. Każdy pracuje. Dorosłość tak wygląda. Rachunki same się nie zapłacą. Wszystko brzmi rozsądnie, dopóki po latach takiego rozsądku ktoś nie spojrzy we własne oczy. Praca potrafi być piękna, gdy wypływa z esencji, gdy człowiek tworzy, buduje, służy życiu, zostawia po sobie coś prawdziwego. Wtedy ciało jest zmęczone, ale nie zdradzone. Jest wysiłek, ale nie ma wewnętrznej śmierci. Taka praca nie daje się łatwo wpiąć w taśmę. Dlatego produkuje zajęcia, które wyciągają ogień i oddają wypłatę jak plaster na ranę. Tyle wystarcza, żeby wrócić, bać się straty i nie mieć czasu na najprostsze pytanie. Czy moje życie ma należeć do tego miejsca? Widziałem ludzi, którzy nie nienawidzili pracy od razu. Oni po prostu gasili się powoli. Najpierw przestawali mówić o marzeniach, potem śmiali się ciszej i zaczynali czekać na wolne jak na przepustkę z więzienia. W końcu nie wiedzieli już, co z tą